Bakunzi ba Magagi Burundi, turabaramukije. Aha mubona ni muri Bibungo, aho twari tugiye ahantu bariko barubaka inyubako, ibiro twovuga vy'umutumba wa Mihigo. Bakaba barimwo baravyubaka mu Bibungo, tukaba twavyateka tubigire turabe ivyo bikorwa aho bigeze. Iyo nzu tubanje kubereka tutarashikayo, urabona n'iriya, murabona ko ari inzu nziza cane, inzu ishemeye. Rero aha twari tugiye dutwaye n'ibikoresho kugira turabe, tubafotorere inyubako, turabe n'ibikorwa aho bigeze. Ego, turabona n'inzu nziza cane, n'inzu iteye igomwe. Urabona rero nuwo twari kumwe twajanye kugira ngo dufashanye ivyo bikorwa, kugira ngo dukomeze turabe ivyiza vy'igihugu, ivyiza vy'umutumba, ndetse n'ivyiza vya komine yacu ya Giteranyi. Ego, tukaba tugiye turabe ibikorwa abariko barabikora naho bigeze, kugira ngo dukomeze kwirabira ivyiza bitatse uyu mutumba wacu wa Mihigo. Abona twahageze, kandi turavye ibikorwa vyoba vyamye bikorwa, ibikorwa vyoba bigeze kure. Murabona si agaseseshwa rumuri, ibintu ni vyiza cane. Aho ibiro novuga yuko aho bazobihereza bizoba ari ibiro vy'akarorero muri komine yacu, mbese no mu gihugu, kuko birateye igomwe. Ngira ngo nivyo mwibonera. Ni agateka ntangere kubona umutumba ukora igikorwa nk'iki, ukubaka inzu ingana nk'uku, arivyo biro n'umutumba wayo uzobikoreramwo. Rero murumva yuko bishemeye cane. Abona aha hose niyo gusa, urabona izo bifise n'akantu imbere kugira ngo bazoba baje kwitura runo rugo, bino biro, bazoze barahungamiraho akazuba barindiriye ko babatunganiriza. Rero murabona ni vyiza cane. Rero bakunzi bacu ba chaîne ya Magagi Burundi, tukaba tubahamagarira gukomeza kubana natwe, gukomeza kugira comment, sharing, kugira ngo ibiganiro vyacu bigere kure, bibonwe na benshi. Murabona iki ni ikintu kidasanzwe, ni ikintu twovuga c'iterambere. Igihugu kitafise intumbero kitoshikako. Rero murabona yuko n'abanyagihugu baho bafise intumbero nziza, bafise intumbero irashe. Rero tukaba tutoreka kubashimira ukuntu mudahengeshanya kubana na twebwe mu biganiro vyacu vya buri munsi. Tukaba tugira turabe uwoba ajejwe iyi nyubako ngaha, boba baje gukora ibikorwa, kugira ngo tuvugane, twumve aho ibikorwa bigeze, kugira ngo uwo wese yoba afise ico nico yumva ashaka gutererako canke gukora agikore, arahawe ikaze. Rero nkuko mubibona, barya nabazanye ibikorwa, baje mu bikorwa vy'iki gikorwa cacu ciza c'iterambere ku mutumba wacu wa Mihigo, aho barimwo barubaka bino biro vyabo. Rero murabumva yuko ibintu vyo gushima n'ibintu vyo guhimiriza, vyo guterera. Ufise ico akora rero, ico aterera, yogiterera kugira ngo bibe vyiza gusumba, bibe vyiza kurusha. Rero murabona aha hose n'ahantu utwumba ndibaza bashobora kuzoshiramwo utuzu twa sugumwe. Turegera uwubijejwe, araza kuduha umuco, aza kutubwira vyinshi bitandukanye. Ciao ciao. Ibiganiro vyacu nakagaruka, mukomeze mubane natwe, mukomeze gukurikirana ibiganiro vyacu nkuko natwe mudahengeshanya kudukurikirana, ariko natwe tuzokomeza kubarondera vyinshi bigezweho. Murazi ibiganiro tuzogirana n'inzu, ibizogenda bikurikira vyose muzogenda mubimenyeshwa, muvyerekwa, kugira ngo tugende tubona iterambere aho rigeze n'abariko bararikora. Murakoze, nimuhezagirwe. Ciao ciao.